Abantu bekunene bathi babe ngoba ngumuntu lebekasela ngale etimayini eJozi. La khaya akusihambeli kahle, akulungi. Nasithi siyahamba ngesithatha induku nasheleni, kuthiwa babe kukhona into lekabuya nayo le isesikhwameni. Ukhona yini loyisi? Ukhona. Kuthiwa manje akayilahle lento ngenhomo yemandla akhe. Manje baba akafuni, asathi lokhu sisitawenta njani manje, ukuthi sifuna sisente njani kule nto le. Bobani lala benyusa letihoshi? Ngazi ukuthi kunabafana balakhaya. Bayaganga nangabe benta njalo. Nangabe kunento lenjengaleyo ekhaya yeda neyihlo ekhaya kakhe, nibocela yena lokho sinanewusa letihoshi, nihambe naye khona atetivela yena le lapho niyawufika khona, befike bakhulume akhona naye, ngoba nakuhamba nine nodwa nimshiya yena la, utawuthi lo yihlo niyamnuka, angede akukholwa lokho. Ncengani uyihlo nihambe naye naniyawuphengula khona titefike tikhulume naye akhona timbeko. Ngiyacabanga ukuthi utasuya kulahla nasele nibe ngutshele yena. Nyalo nibe ngutshela nini, uyihlo akakholwa ngiloko. Hambani neyihlo naniyawuphengula. Bwana ekhala lo mzala balingenela. Baganga sigcoko siyancinca. Ngiko nje ngehla wenyuka nelikhaya lendvodza ikhona. Aliphengulwa likhaya lendvodza, liphengulwa ngiyo lendvodza kuphela. Nangabe sewuyativa ukuthi ufuna kuphengula, yanzisa titsha ucele kuyihlo uphume nemfati wakho nebantu bakho uye kwakha wakho umuti lapho utaba nelungelo khona lekuphengula loyo muntu wakho. Hayi kuyawuphengula umuntu weyihlo. Usutawusuva nje naso unemali bese sohamba uphengula le. Akwendiwa, kuphambene nesiswati lokho. Hayi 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 hayi. No. Yabona umuntu itolo lwabe phengula umuntu wemuntu abese ngikutholakala ukuthi wenda lokho abulawe. Yeah, ngoba kukuthakatha. Ungani mina nje sibali ekhaya lapha ekethu nangiyawuphengula kufuneka ukuthi ngicale ngisicozololo ngibike kunjalo kubobabe ukuthi lapha angitholi kahle, lapha ngithase ngiyohlola ngemvumelo bonkosi. Kunjalo. Yeah. Kunjalo. Manje ke ngoba lokuthi ucela kubaniyo balelikhaya, ngoba siswati sithi lela likhaya lela alisilo lakho. Leyihlo nali leyihlo nje lokwenda khona konke, ikakhulu tindlu letimatima nje natibonakala kusekungathi hambi kahle, ufuna kuyawudiva letindlu, ucela ke kulabaniyo balelikhaya kuyakuva lokho. Awumani usuke nje. Akwenziwa. Ngihambile. Cha cha cha, ungamane usuke uhambe nje na uye etshwaleni, hayi na uyawuphengula. Kana mntu lapho kusebabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales ebabane eSwazini. Bantu ke labaningi labanye abakuthandi ukuphengula, angathi lokusibintu waye. Kukulukhuni ukuphengula sibali. Akusiyo into lemalula. Yafuza isinjwe bantwana. Ifuna umuntu lomdzala futhi ngoba ifuna sineke. Ya, ukhanze ukuthi usuka kule uyakuleya uyatihlanganisa letimphengu takho soluyafuna lokho ukuthi yini lephumako lapho. Kunjalo sigcoko siyancinca. Ngoba ngeke ukuthi uphengulile kanzi enyangeni yinye. Cha, akwendiwa lokho. Futhi ke njengoba usho nje ukuthi kuphengula, sikhuluma bekunene ngento lekhona labanye abantu labaphila labasaphila kulandzela yona. Nangabe utawuya uyewuphengula sigcoko siyancinca, vele ayikungcunzi insika. Yeah. Uyadinika isikhathi ukuleliviki lelitako ngifanele ukuthi sengithathe isigila ngewuke ngiyofuna ukuthi lelikhaya labo ngabe lingenelwe yini. Uyabe sewuyakutilela ke kungcundwa insika kuze kuyofika lelo langa lotawubika ngalo la ekhaya ukuthi usaphuma wena, uthi indlela kayibe yinhle, ubese uyaphuma ke uyahamba. Kukhona ke lotawubuya nako. Yeah. Ngoba kungathi bantu hawo akusa kusuke kuhambeke kabi lokuya lekuphenguleni. Yeah. Suke nje. Usuke nje. Awukadili. Kude lokutakwendeka lapho ngoba uyaganga, awuphengulwa kanjani? Hayi, kumadima bese usithi impengo ativakali. Ya, kanti nguwe. Ya, uthole tigogo lapho uhamba ucabanga ukuthi inyanga tawufika. Wonakalo wodwa. Funza, Sigcoko. Khona mntu bathi kubane lapha kuseMbabane edolobheni e-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, Mbabane, Swaziland. Lena sibali, lona uyabuda nje sibali empeleni. Uthini? Ngisho ukuthi inkinga ngoba.